Да, это копейки 150. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Цхьаннега ладувгӀа йистхургвар фицве. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Узанаькъан Сафарбик Мусай воӀ, Малсаг зӀамагӀа воша йистхила воалл. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой, вежарий, вежарий, деррига хилда шун, махкача. Тахан оаха вӀашагӀкхийтар Ивизде ГӀазнаха хьадаьнна тайпаш да. ГӀазнаькъан, Тагнаькъан, Жандигнаькъан, Шишханнаькъан, Бузуртаннаькъан. Тахан вай вӀашагӀкхетара бахьан да доацача бахьана, цо даь доацача хӀама, лакхера латтача хьакимаша низ ба тхона яхаш, нах лувцар, нах чубехкар, гӀалгӀай къаман кхерам чубохкар. Вай мехка баха нах ӀотоӀабе гӀерт. ПӀаьраска дийнахьа укх коа хьачубаьхка, бат пхашкаш йоаккхаш, мича вуг ца оалаш, дӀабига, гӀалгӀай тайпай хоржаме кулгалхо Ужахьнаькъан Малсаг вай воша. Хьалха кӀезига вай мехка эскар хьачуузача хана тайпан кегий наха аьннар: Малсаг, оаха хьо дийнахьа а, бийсанна а лоравергва. Из цу гӀулакха чӀоагӀа раьза хиннадир. Со нахах лерхӀа везаш вац. Аз наха баь тийша болх, даь зе-зулам дац. Аз цу новкъосташа вай гӀалгӀай мехкара конституци, эрсий мехкара конституци, низамаш, цар яхха халкъа бокъо лораеш йола хӀама дӀачӀоагӀде гӀерташ ма дац тхо. Вай мехка баха нахаца ца йоагӀаш йола харцо лелаеш бола нах, царна дуӀа ду тхо. Оаха лаьца никъ из ба, тхо цу наькъа тӀара дог долаш дац. Вай мехка баха нах, дукха дола адам, оаха беш бола болха раьза да. Тахан вай воша Малсаг Нальчике чувелла воалл. Хьалха цига чубехка боахка вай гӀалгӀай къаман сий дола къонахашца ва из хӀанз. Цудухьа вай йах Евкуров, Евкуров, наькъан Евкуров. Шинна саг къама зулам деш воалл. Шоай саг сацаве. Тхона хов, Ӏаьдала болх ший-ший аргӀанаш йолаш ба. Зулам беш вола саг лаца везаш хул. Бахаш бола нах, къахьегаш бола нах, царна зе-зулам деш волча хана. Бакъда, даь доацаш дола хӀамаш ӀотӀадехкаш, ца боагӀаш бола бехктокхам ӀотӀабехкаш, нах лувцар харцо я. ТӀехьа эскар латта яхаш къамаца лелаяр харцо я. Къаман халкъа бокъо лорае арабаьннача наха ца доагӀаш дола таӀазар дер чӀоагӀа харцо я. Дала аьннар хургма дий вайна. Ха дӀайода, зама сиха хувцалу. Дала аьнна дале, эскар дӀагӀоргда. Эрсаша Ӏовайдеш вола, вай мехка Ӏовайдеш вола кулгалхо хувцалургва. Цу хана вай мехкара нахаца лелаяь харцо, цар оаш даь зуламаш нах кердадоахаргда. Бехктокхаме оттаргда шо. Оаха тха воша массане вӀашагӀкхийтта хьахержа, Ужахьнаькъан, дукха доаханца вӀашагӀкхийтта тайпаша хьахержа кулгалхо из бахьанца оаха шун тайпа хьалхабаьнна дийша нах хаттаре оттабергба. Оаха шугара гӀалгӀаша кхоачаш тайпара тхоай хӀама цӀагӀаргда. Дала вай Нальчике чубаьхка болх сийдола къонахий, кегий нах маьрша могаш цӀенах кхеталва. Амин, амин. Дала вай мехка бахаш бола нах са паргӀата, маьрша болаш бахалва. Амин. Дала сийдола. Малсаг цо вовза дукха ха я. Из зӀамсаг волча, из деша отташ хана денз заводе болх бир со, цига хьавена цу хана денз. Ӏадда хӀама ца эшаш, дог цӀена долаш, даиман велавенна волаш, эшаш хана хьаотта новкъост волаш, яхь йолаш хьалкхийна къонах ва. Тахан вайна гуш да из. Цун бурал, тӀаккха ший-ший оамал ма йий сага. Цхьан хӀаман ка йоаллаш, йистхилара, хӀаман хьисап дара, иштта белгалваьнна тхона юкъе воландаь оаха массане хержар из. Тахан тха кулгалхо хила веза, председатель совета тайпа хоржа аьнна. Ай, вай, из дезацар сона цо яхаш. Со фу ала воал аьлча, хьадаь хаттам бе йиш йолаш саго даь сиха вале а да, ца ховш дийцадале а да, во дар а, зулам а кара доал сага. Цун кара даьнна хӀама дац сага. Сага вӀассаяь хӀама дац. Сага дийна во дар аьнна хӀама дац. Масса долча адамо вай фу йоах? ПаргӀата дахийта вай. Вайна дийна доагӀаш дар уза-биза ца деш, вайна юкъе хиннавац, аьла хиннавац, е паччахь хиннавац. Вай харжар хиннав, мехкда хиннав, е дийша хьалхаваьнна саг хиннав. Цунца дагадоаллаш, дика дар хьалоацаш, вай къам дӀаихад, вай кӀезига долаш да. Тахан из цул хьалха чубаьхка яхь йолаш хоза къонахий ба, шоай дог лазаш, шоай мохк бахьан долаш, шоай къам бахьан долаш, наьхаца, къаман кхычарца, укх дунен чу дола хьакхеллача нахаца яхь лаьца, арабаьнна, оалаш дар а, леладеш дар а хьачакхдаьнна, хьадаьхка, дӀачакхбаьнна болаш ба-кх, тахан хьаабаьнна чубаьхка бале а Ӏоховшабац. Вай Ӏоховшадац кхы. Вай бокъо хьалъяьккха Ӏоховшалца вай яхаш хӀама дац. Лоам дахе, юрт дахе, укх йоккхача дегӀан городе дахе, цу догӀар ма леладе, цу догӀар ма ала, ма дувца. Наьха хьакъ ма даа. Харцахьа вале, хьавел къонах, ер чакхдаргдац цо аьнна. ДӀаала деза вай, ала деза цар, ала деза хьаким вай аьнна, дӀаоттаваьчо эггара хьалха ала деза. Нагахьа санна из дале, хатта дезаш, е дегӀан цӀа дезаш, е такха дезаш, Ӏаьдала духьал зулам хиннадале, хьаала, вай хьатохаргда из. Дера тохаргдац, хӀанз мо дегӀан эскар хьачудала дегӀан, аз дийцар чакхдаргда яхар, из бакъ дац. Цунах гӀулакх хургдац. Из аз а йоах, цо мо дог чудоагӀаш ва, укх чу арахьа дӀа, моллагӀча юрта дӀаваха, ше ва гӀалгӀа. Иштта дог долаш, ийна дог йолаш. Вай даже иштта хьалкхийдаьд вай. Кхыча тайпара хила йиш яц. Со фу ала воал тахан? ДӀахоза къамаьл дӀа а дода. Е де деза дацар е къамаьлаш тахан, нах вӀашагӀкхеташ. Согту йолаш да, керта чу дий хьона, е ла дий хьона, кхы низ боацаш. Вай топаш, герзаш ге даьхка дий хьона, дов де арадаьнна дац. Вай яхар фуд? Ала-бала, соцавалар хьо. Ала-бала, уж нах хьахеца. Хьа шортига дегӀан эхь дац къонахчоа, ший гӀалат ваьлча, да гӀалат даьннадар аьнна, шортига дӀайистар ваьлча. Айлургда цунна сийна тӀаккха къонах ваьлча. Айлургдац, эскара тӀехьашка лачкъа хана дегӀан, тийша болх, наха беш воаллачоа. Из да дегӀан, хьа цӀа дахьар ма дий, мича хана дийна цӀа. Кхы хӀама дац, ха дӀа мел йода. Саго йоаккхаш йола ха лоацца я укх дунен чухь. Йиса дукха яц массанена, цунна яц, сага яц. Дикадар хьадеш, хозадар оала а оалаш, хоза дика дегӀан дӀачакхдаьлча, йихи йиса ха, из дӀачакхъяьлча, вӀаштӀехьадаьлча, цул дикагӀа хӀама дацар. Дала барт цхьа болба вай. АлхьамдулиллахӀ, бусалба хилча. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Тахан вай вӀашагӀкхийтта бахьан массанена дӀа ма хайнадий ер. Вай воша Малсаг Ӏаьдало соцаваь латташ ва. Цу бахьана арадаьннад вай. Малсаг къамо белгалваьккха, тайпан, массадолча тайпан тхьамада ваь вар. ТӀабилла болх цӀена дӀахьош, нахаца мерза волаш, кара волаш, цӀена волаш, бакъ волаш, дӀаводаш саг вар. Цунна лацам дац е Ӏаьдалий, е наха, е цхьанне а цо зулам даь, е цо харцам даь. Из дӀабаьнна бутт, Раджаб бутт, АллахӀ Дала шийна бетта баь бутт ба из. Цу бетта АллахӀ Дала хӀара адамо мел даь дика мо 70-за доккха даьж дӀаяздайташ латт. ТӀаккха ховргда-кх вай хьакимашта а, къаман а, къаман мел волча сага а ше даь дика малад, ше даь во малад. Из во мел даьчунна, из нах кхераме нах ба, из нах даькъаза нах ба. АллахӀ Далах, Даьлах кхераш нах бац уж. Вай фу де деза, вай тахан массане барт баь, вай веший Малсага оагӀув лаьца, Ӏаьдалга дӀакхайкаде деза, вай раьза доацилга, из соцаваьлга, из мукъаваккха аьнна, Ӏаьдалга дӀакхайкаде деза. ХӀана аьлча, вай тийба-тийба дахаш хилча, чакхдаргдац. Вай дийна мекара мел хила, вайна зулам дераш чӀоагӀлургба. Цудухьа кайла йиш яц вай. Дала барт цхьа болба вай. Дала аьттув боаккхалба Малсага а вай а. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий. Тахан вай вӀашагӀкхетар фуд? Вай новкъост, вай воша боацача бахьанахьа, доацача гӀулакхах лаьца чу а велла, из мо кхыбараш лийца чу а баьхка, керта баьккха чу миссел хьадаь хӀама доацаш, бала бахьаш, цар дийхар, вай дийхар, массане дийхар хӀама дац. ПаргӀата дахийта тхо, харцо ма ювца. Наха болх хилийта, нахага де, нах бахийта паргӀата мара хӀама дац вай. Доацаш дола хӀамаш ӀотӀатессаш. Ер ший тайпара де, бусалба наьха гӀулакх дохаде гӀерташ, ераш, ер тоӀабе гӀерташ, хьаде хӀамаш да ер, ший мел да, муш наха хьаде хӀамаш да ераш. Харцо дӀа а яьккха, Евкурнаькъан дохк вай, из де шин саг ва. Тайпаш долаш нах ма дий шо. Шоай саг харцахьа волга ма хой шо, соцаве веза оаш. Харцахьа дар ма дувца ала деза оаш. Харцахьа ма ювца, дайна хӀама довргдац, цхьаккха ха йоацаш хӀама дац цхьаннахьа. Массадолча хӀаман де ха йолаш хӀама да. Тхоай хӀама де хьона, вӀаштӀехьадаьлча, таро яьлча де, тхоай хӀама мича хана дена цӀа дахьаргда. Дала къахетам болба массарех а, Дала дикача хӀаман тӀехьенаш долда вай ший мел вар, Даьла раьза хилва шун массанена. Ассаламу Ӏалайкум, яхаш вай. Тахан вӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Из чӀоагӀа ала дӀахоза долаш. Цхьа бахьан долаш вӀашагӀ ма кхийтий вай. Тахан дӀалийца нах ба. Бархой Ахьмад ва, Малсаг ва, дукха кегий нах ба, бахьан, цхьа бахьан доацаш дӀалийцаб уж. Тахан гӀалгӀашта даь долаш да хӀама, вай ворхӀе даь хана денз хьадоагӀар да, чӀир лехаш. Ераш Ужахнаькъан бац, ераш ГӀазнаькъан бац, ер гӀалгӀай ба. ГӀалгӀай къам да ер. ГӀалгӀай къаманца дӀатосавенна, гӀалгӀашта чӀир леха воалла чӀоагӀа саг хила веза, мала вале, со вале, мала вале. Шоай нах, дий хьона, харца вар харца ва яхаш, бакъ вар бакъ ва яхаш. Вай нагахьа санна дӀадолхе, вай нийсхо дар. Вай, дий хьона, тахан харцо йийца вӀашагӀкхийттадац. Вай бакъо йийха аьнна. Бакъо хьайийхар нах да вай. Бакъо. ТӀаккха бакъонца Дала, пайхамар йоах, бакъонна тӀа лаьца вола саг нийсхо ва. Тахан дукха йола оагӀув лац йоах, дукха йола оагӀув царна да вай массадаргий. Вай фу де деза аьлча, кхайкарал, из кхайкарал де дезар дац, цхьан даьга де дезар дац, вай кхайка дезар дац цхьан сага. Вай дехар де дезар дац цхьан сага. Вай мохк дахар, вай коа юкъе дахар нах да, ер вай ков да, ер вай мохк ба. Болчун мара бац мохк. Цига мохк хиннабац цӀаккха табар мара. Табарца волаш вола саг ший табарца лела веза, мехкаца волаш вола саг ший мехкаца ваха веза. Ер сона лично магац деха. Цхьан сагагара деха, цхьан сагагара деха дац АллахӀ воацачунгара. АллахӀагара дехаргда вай, вайна гӀо дар. Вайна Дала гӀо дергда вай нийсдолхе. Из, дий хьона, боккхий нах, дий хьона, сога хаьттача, сомнени я, со а воккха ва, укхаза кегий нах латт, са чул чӀоагӀа догар долаш. Даьла валло, Даьла воккхалора. Укхаза къамаьл хьаде мага магац. ТӀаккха къамаьл дӀаде ца могаш саг мишта хила веза аьлча, чӀоагӀа хила веза. Из цӀадоагӀаргда. Хьогара дийна, кхычунгара дийна, моллагӀа либбе ва а вац. Цхьан даьгара цӀадахьаргда. Дайна моттиг яц цхьа хӀама. Вай фу де деза аьлча, цхьа барт а болаш, цхьа къам долаш, дӀабаьхка дий вай. Нийсхо е яхар вешта царна. Уж боккхий нах хьакхийца, кегий нах хьакхийца ала. Цхьацца хабараш да дувцаш. Тхо барт доагӀе, фуннагӀа дар доагӀе. Барт а доагӀаргда, деррига а дергда, къам барт хинна хиннад постоянно. Оади оаш цхьацца болча наха пӀелгаш а Ӏийтташ, лаьрхӀа болчарца царна барт лелабе аьлча, бакъ дац. Барт цаӀ мара хилац. Дала ший барт цаӀ болба вай. Дала вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Я знаю, что то, что здесь люди собрались, уйдут в интернет и будут слушать не только ингушский народ, но и все народы, живущие на этих территориях и на территории Российской Федерации. После развала Советского Союза была создана Российская Федерация, которая провозгласила демократический путь развития. Мы начали связываться со всеми народами, мы начали создавать общественные организации. Из таких организаций являлся вот эта организация, которая общественная организация Совет тейпов. Эта организация пригласила справедливость и прочие демократические права. Но у этих людей ошибок нет. Они начали защищать свою родину. Когда с этой стороны срывают куски, с другой стороны срывают куски, люди стали. Вот что происходит. Мы же создаём демократическое общество, а в демократическом обществе нельзя ущемлять права тех и других малых народов. И поэтому сегодня, когда мы говорим местной власти, верховной власти, что это нельзя делать, что эти вещи противоречат Конституции Российской Федерации, на конституционном поле доказываем, что это неправильно, и начинают вот эти вот провокационные. Там кто-то кого-то посадил, здесь кого-то посадил. Ну, это неправильно. Ну, так же нельзя. Нельзя сажать людей, когда они говорят, что вот это неправильно, мы так нельзя, не можем, нам нельзя идти назад, надо идти вперёд. Мне, как гражданину, очень обидно за Россию. Мне обидно за государство. Сегодня на этом площадке происходят такие несправедливые принимаются решения, а верховная власть, она молчит. Как будто мы находимся не в составе Советской, Российской Федерации. آمين. يا حي. آمين. فاتحة. Хьай къахетаме ма дахьалахь, вешан вола Даьла. Къахетаме вола Даьла, вай мехка тӀабена. اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم بحرمة سر سورة الفاتحة. Башир, хьадел да. Башир. Хьаде, хьаде. Амин. Амин. فاتحة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Я хочу обратиться к российскому народу, чтобы они знали, для чего это собралось, так как здесь много мы разговаривали только на своём языке. Это ни в коем случае не против власти, не против России, не против даже местной власти. Мы против несправедливости. То, что происходит сегодня у нас в республике, это огромная несправедливость. Нарушение Конституции Российской Федерации, нарушение Конституции Ингушетии. И мы сегодня хотим наших стариков, такое у нас не было никогда даже при царском режиме, чтобы стариков сажали. Сегодня стариков под 70 лет, 70 с лишним лет сажают. Поэтому мы хотим, чтобы российская общественность, прежде всего, чтобы Россия, русские знали, что здесь происходит, за что борется маленький ингушский народ. У нас не осталось земли. Одну часть мы отдали Северной Осетии, другую Чечне. В принципе, у нас молодёжь, на сегодня здесь 70% неработающая молодёжь. Где они должны жить? Было бы лучше, если бы он создавал рабочие места и занимался молодёжью, а не сажанием стариков. Поэтому я вас прошу, чем можете, помогите этому народу. Делайте такие же, не надо делать митинги, не надо там против власти идти. В Инстаграме, где можете, если разрешают, по телевидению выступайте и говорите, и поддерживайте наш народ. Спасибо вам за внимание.